Асхыстағы чахайах олған садында школа алнындағы паза улуғ группадағы олғанахтарға аймах хоза пілістер пирілче. Оларның пірсі — сағамғы туста чуртасха тирең кирілчеткен «Ментальный арифметика» аттығ кружок. Аны мында Асхыстағы хоза ӱгредіг пирҷең кіннең сығара апарча Антон Тарбастаев. Ол пу чапсых сағысты 2019 чылда чуртасха кирген. Итсе, позы ол Калининдегі ортымах школада пасталығ класстар ӱгретчізі полча. Ирткен чылларда мындағ уроктар Асхыста прай ӱс олған садында апарылҷаң полза, пӱӱл тоғыс оңдайлары алыс парыбысхан. Аннаңар мындағы ла палаҷахтарға постың пілізін алғыдарға часкалығ ӱлӱс тӱсті. Кічіг палаларнаң хада ағасчабыс, ниме, пу счёттығ, абакус адалча, санапчабыс, хайди состав числа, аны кӧрчебіс, хайди, ну, мында плюс-минус, основные элементарные же вычисления итчебіс. Палалар нале хынчалар, паза пасха разминкалар итчебіс, логические задания итчебіс, лабиринттер чазында же. И сравнение, анда найди предмет, оларға нале хынығ, меге тоже нравится, то есть мині мында палалар хадарчалар, піс нале мағат мында тоғынчабыс. Арифметика кружогында олғаннар саннарны наа оңдайларҷа хозарға паза аларға ӱгренчелер. Оларға чазында пирілген таблицаны абакус аттығ тирігнең пӧгерге оңдай пирілче. Мында ӧӧн пӧгін — саннарны пос алынҷа пӧгіп, кізінің мизін толдыра кӱснең тоғындырарға, анзы табырах сағынарға паза кирек салтарлар идерге полысча. Уламох турчадаң школа апарар олғанахтарға ол уғаа тузалығ полар. Полған на занятиені палаҷахтар чидікпин сағыпчалар. Ол неделяда ікі хати иртірілче. Ӱгретчі оларны иріктірбес ӱчӱн урок сай аймах оңдайлар киріп одырча. Карандашта анда примерлер получается, таблицалар андағ специальный. И пу таблицада надо заполнить, ну, вычисление произвести пу счётның же. И анда алтында, получается, надо ответ записать пазынарға. И хаҷан ол, получается, мында плюс-минус итіпскен, анаң анда пасча. Анаң пістің паза разминкалар пар, то есть цветной карандашта анда раскраскалар, числовой раскраскалар, паза лабиринттер. Вот мин уже чувствую, что вот получается, ол не только піс считаем, піс ещё ойнапчабыс. Ментальный арифметика занятиелері амғы туста городта даа, улуғ аалларда даа тӧлегліг апарылчалар. Асхыстағы хоза ӱгредіг пирҷең кін тізең, олғанахтарның пілізін тикке тиледерге кӱстенче. Антонина Домочакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.